English, electric guitar. English. Ginagawa. Ukulele. Electric guitar. Nagigitara. Bass. Guitarist. Drumming. Drumming. Nagigitara. Bass. Guitar. Tagalog. Tagalog. English. Bass guitar. Bass. May pakpak. English. Tagalog. Bingo. Bintana. Dingding. Dingding. Nagpupunas ng dingding. Wale. Ulit. Go. Bisan mo. Ano ba takot ako sa kape? English. Go. Sinong? 3 syllables. 4. Dami. Ano yan? Apat. Apat. 5. Leather! Jacket! Brown! Soy! Bahay! House! Valley! Chocolate Mountain! Chocolate! Waffle! Coconut! Nougat! Coconut! Coconut! Mango ba? Hindi, ano? Coconut! Coconut ano? Baseball! Coconut ano? Malinis. Mangingisda. Ginagawa na rin! Ginagawa? Huwag mo sasabihin ah. Ginagawa. English? English? Ano yun? Coconut tree. Ulit. Nasa lupa! Nasa bundok! Kabutin ka! Coconut dami! Masabi kilala sa coconut. Huwag mo sabihin, ba't gusto na mo? Ano yan? Ano yun? Ano? Upuan! Coconut! Kahoy! Coconut rin! Hindi ka! Coconut! Coconut bed! Coconut ice cream! Hindi pwede mo. Pag TV announcer, mahulog. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Yumi. Ay. Coconut ano? Yuman. Coconut. Yuman to sa Uhuan! Coconut nut. Coconut man. Ako. Coconut shell. Coconut shell. Coconut naman. Ano ba yun? Coco Chanel. Coco Chanel. Shell. Coco Chanel. Wait lang, bagay. Bagay. 50 seconds. Okay. Iniinom ko. Ginagawa. Buko Diyos! Ano ba yan? English na. Coconut. Ano? Coconut tree. Coconut tree. Aray. Gingerbread. Puno. Bay ko nga kasi. Nagduro. Ano yan? Nagpipet. Nag-ano? Ano yan? Balikan mo. Coconut ano nga? Coconut tree. Niyog. Adigo. 10 seconds. English. Mayo. Popcorn. Coconut has, bunot. Sabi ko, kailangan na.